derc'hel gant an hent bras aze, lâreremp ar pezh oa pouezus oa sellet ar c'hilsellerien les rétroviseurs, met ouzhpenn treiñ ar penn evit ar pezh vez anvet l'angle mort. Gwelout a rit aze war ar skeudenn ar pezh a c'hellomp gwelet gant o fival an daoulagad, ar gorread melen, tout ar pezh zo melen, zo just o fival an daoulagad. Ar pezh vo e roz, aze d'ar mare-se se zo an angle mort, ar mare-se ret treiñ ar penn evit gellet gwelet. Alies-mat se zo evit ar veloioù, evit ar motoioù, pe tu war droad. Ha war-lerc'h eo ar c'hilsellerien, les rétroviseurs, hag ar c'hello sikour ganeoc'h evit gwelout ar pezh zo e glas. Setu. Vit petra eo pouezus est-ce que evit treiñ a-gleiz ivez Patrom a-gleiz n'eo ket a-walc'h sellet 'barzh ar retroviseur. Ar mare-se ret treiñ ar penn. Dreist-holl pa vezomp war ar maezioù, ouiomp ket morse ma 'z eus unan zo vont da zibaseal ac'hanoc'h pe get. Ha d'ar mare-se eo pouezus-kenañ sellet treiñ ar penn. Pas a-walc'h just an daoulagad. Ar reolennoù priorelezh an dra-se anavezoc'h, hein, priorelezh a-zehou gant ar groaz, priorelezh a just en un doare d'ur mare bennak, hag an hini melen, c'hwi zo ar re zo priorel war an hent. Ma n'eus netra, ma n'eus panell ebet, na cédez passage, na stop, na netra, eo priorelezh an dud o tont war an tu dehou. Atav. Ya, peseurt hent eo neuze en hent kav eo An hent hag a zo gant gant goudroñs benn ar fin. Ar mare-se, ar re-se a c'hell tremen. Pa 'z eo hentoù e douar petra 'vel-se, c'hwi ho peus ar priorelezh. Hein? A vez ar panell triangulaire n'eus ket. Nemet ma 'z eus ur panell. Ya, nemet ma 'z eus ur panell. Se zo pa n'eus panell ebet. Hag al linenn gwenn Setu, se zo nemet pa 'z eus pa n'eus netra priorelezh a-zehou. Hag an dra n'eus ket lâret evit ar c'hroazhentoù tro bremaik, evit ar rond-point. Ur rond-point a zo pa 'z eus ar panelloù, c'est des passages. Et a-wechoù vez gwelet re just gant un dorgenn, met hep panell, d'ar mare-se n'eo ket ur c'hroazhent-tro, n'eo ket ur rond-point. Marteze n'eus ket amañ er vro. Ar evit pa welomp anezho e c'hellfe bezañ c'hroazhent-tro, met n'eus panell ebet, n'eus ket sede passage, n'eus ket ur panell hag a lâr eo ur rond-point, d'ar mare-se n'eo ket er priorelezh zo a-zehou. Pa n'eus netra, ret eo deoc'h derc'hel soñj eo priorelezh a-zehou. Pa n'eus panell ebet eo priorelezh a-zehou. Neuze dre vras ar re war an oad o vleniañ. Mes eus muioc'h a wallzarvoudoù war an hent gant ar re goshañ e-keñver an oadoù all, e-keñver an niver a gilometrajoù ruilhet. Ur gudenn eo peger breskoc'h eo an dud war an oad. Pa dorront ur gar da 20 vloaz eo aesoc'h bale en-dro eket pa dorront ar gar da war-lerc'h 60 vloaz. Breskoc'h, plus fragile. Fragile. Kresket eo an niver a wallzarvoudoù. Tu zo displeg ivez mat-kenañ traoù, bez eus benn ar fin muioc'h a dud hag o deus ar Madagaskar o vleniañ bremañ. Hein, setu eo an dud a vlegn pad pelloc'h eget a-raok. Setu displeg a ra ivez ar statistikoù. Neuze bleniañ ar pellañ ar gwellañ, petra zo pouezus derc'hel d'ober, derc'hel da fiñval, ober sport, hein, derc'hel da fiñval an divc'har, ar penn. Ma 'z on mont eus ur gudenn korf hag a ra ne c'hellan ket fiñval tamm ar c'horf-mañ pe unan all, ez eus sikouroù teknikel, ar pezh am eus kroget da lâret deoc'h bremaik. An dra-se zo da welet en un doare hiniennel ivez, peurhervez ar c'hudennoù ho po eo ur respont disheñvel a vo kaset deoc'h. Bouger. Remuer, oui. Mirit ar boaz da vleniañ, garder l'habitude, hein, ha war hentoù disheñvel. Peogwir alies-mat e reomp atav memes hentoù, da lâret evit mont d'ar gêr e tremenan atav dre ar memes lec'h, hag un devezh bennak marteze e vo labourioù war an hent-mañ. Pe marteze e vo cheñchet panelloù. Hag ma 'm eus ket miret ar boaz bezañ war hentoù disheñvel, e vin lakaet diaes. Padal n'eus netra diaes. Ret eo derc'hel da vont war hentoù n'oc'h ket boas kemer evit mirout o boazioù bleniañ war ar bemdez. Ha miret an ampartiz spered psikologel kognitivel, pezh a lavaran bremaik, ar memor, an evezh. Labourat war an traoù-se a sikouro ganeoc'h evit ar bleniañ ivez. Ma ne c'hellan ket bleniañ 'pad ur mare evit abeg mañ abeg, se zo traoù zo mat prederiañ en a-raok, penaos c'hallfen ober? Bon, chom hep mont ma 'z eo posupl. Bezañ kaset gant unan bennak all, an taksi, ar busoù pe transportoù foran, hein, les transports en commun. Pe ez eus tud o deus auxiliaire de vie, sikourioù a teu da sikour ganto, tud a teu da sikour ganto war ar bemdez. Ma chom diaezamantoù, se gall a ra c'hwi a c'hello komz deus se en un doare hiniennel war-lerc'h, hein, met komzet hon eus dija deus diskoulmoù, kaout un oto automatik da skouer ma ho peus ma 'z oc'h e soñj cheñch oto, marteze soñjal e se. Chom hep bleniañ diouzh noz, e reo diaesoc'h. Soñjal penaos e c'hallfen ober evit an hentoù wir en un doare all, pas kemer va oto, marteze an tren pe ar c'harr-nij, bon, ar sikourioù teknikel adarre hag an transportoù foran. Hag a-wechoù, neuze amañ e vez kinniget deoc'h emgavioù gant va zi evit prederiañ war se. Met ar c'hlik ivez a zo lec'hioù all ma c'helloc'h komz deus kavout diskoulmoù. Arabat chom gant o benn ar fin o kudennoù o-unan, mat eo mont davet servijoù giz ar c'hlik pe va-zi evit klask diskoulmoù. Ya, kenweturiñ ivez, ya. Setu pezh am eus lâret edan abardaez aze, e da bep hini soñjal petra on gouest d'ober pe get, hein, en em sevel ar goulennoù mat. N'eus redi ebet dre lezenn e Bro-C'hall mont da welet ar medisin da c'houzout ma 'm eus an aotre da bleniañ atav pe get. Setu eo da bep hini bezañ emskiant deus se, hein, ha prederiañ. Ar medisin familh a-wechoù a c'hell da goulenn digant an dud daoust hag e blenioc'h atav, marteze e vije mat mont da welet an daoulagad. A-bouez-kenañ selaou outañ benn ar fin. Eñ eo a c'hello Aliañ ac'hanoc'h ar gwellañ. Hag selaou ar pezh 'vez lavaret gant an endro. A-wechoù e lavar ar bugale deoc'h marteze ah diwall, gwelet 'm eus e vegnez 'vel-se pe 'vel-se. Endro, l'entourage. Ya, entourage, ya. Ya. D'ar mare-se e c'hell bezañ diaes, ya. Ya. Diaes gouzout peur chom a-sav. Ya, ya, ya. D'ar mare-se eo dav bezañ war evezh ar re zo tro-dro. Hag ar medisined ne lavaront netra diwar-benn an dra-se. Ya, atav eo diaes, ya, d'ar mare-se. Diaes eo kemer an diviz paouez bleniañ. Setu eo mat bezañ forzh penaos ambrouget da gompagni evit kemer an diviz-se. N'eo ket mat kemer an diviz-se e-unan, gwelloc'h chom mont da welet ar medisin pe ar c'hlik pe dont da davedon pa reomp traoù evel-se hag eskemm peogwir n'eo ket un diviz aes. Daoust hag ho peus goulennoù? Ya. Un dra n'eo ket bet lavaret eo pa ver kichen an hent-tizh quoi. Ya. Vez gwelet Marianne ar re gozh kemer an hent-tizh war an tu war an tu enep. Pan hag er tost d'an hent-tizh pa weler war war an man panneau sans interdit, passer mal chom a pe gant ar bennak. Ya, pa ma erru deoc'h mont war an hent-tizh en tu-gin, pa ouezit an oto war, war ar c'hostez, ha d'ar mare-se eo ret gervel ar, ar fin ar polis evit ma teufen da sikour ganeoc'h. Arabat deoc'h klask ober tra pe tra. Bon, an hent-tizh zo trompus a-walc'h a-wechoù quoi. Meus c'hoant mont da gleiz a c'her meus c'hoant mont zo a-gleiz. Tu sais a gleiz, mais c'est war an tu enep. D'ar mare-se, arabat klask ober un dra bennak, ret eo paouez an oto ha lakaat ar polis da zont evit ma, ma vije paouezet an dud evit ma c'hallfer c'hwi mont kuit en-dro. Hervez petra zo c'hoarvezet. Atav soñjal e petra zo c'hoarvezet, perak eus kemeret an hent-se en tu gin pe get. Daoust hag ho peus goulennoù all?